layo mo din guys. Guys, atas. Yes guys, mao kani amo ang panahon sa assessment sa TESDA training dito nahitabo sa Adlaw Farm. Kini guys no, mao kani ang view sa Adlaw Farm ug ang aktor na explain paingon din ha ang Adlaw Farm. Nakita ninyo medyo bukid gid siya guys ug ako nagmotor lang ko para dali ra ko kalakaw kung naay mga emergency. So mao na atong purpose guys no. So kana guys, guapo kani ang sulod din niya guys, ang view ug bugnaw nga lugar, medyo sulunon lang siya og layo sa highway. Inahalan ka naay masakyan. Kana guys, nakita ninyo medyo bukid gid siya guys. O dito sa sulod guys, dagan ka makita na mga maanyag kay guys, labi na sa mga mahiligon dia sa mga koi. Kana guys, klaro kayo guys, ako hilig mo ko sa mga isda. Kana guys, mga dagko kay koi, medyo gagmay lang siya din ha, kay layo man. So kita niyo nang view guys, medyo hili siya o medyo bukid-bukid gid guys. O kana o, tsada gid guys. O wala pa may nagsuguran ni pero hapit na. Kana lang guys, dagan salamat.